Ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ куракансен йышӗ ҫулран ҫул ӳссе пырать. Ҫӗнӗ ҫуртсем, микрорайонсем ҫӗкленеҫҫӗ, промышленность предприятийӗсем аталанаҫҫӗ. Вӗсене пурне те кӑвак ҫулӑм кирлӗ. Анчах та ырлӑхпа усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра укҫа-тенкӗ тӳлемеллине хӑшӗ-пӗрисем асра тытмаҫҫӗ. Муниципалитетсен ҫулран ҫул тӑсӑлакан парӑмсем ӳссех пыраҫҫӗ. Ӑшӑтмалли ҫӗнӗ тапхӑра хатӗрленме те калӑпӑшлӑ укҫа-тенкӗ кирлӗ. Лару-тӑрӑва правительство ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. Кӑвак ҫулӑм ялкӑшни пурнӑҫа хӑтлӑрах та меллӗрех тума пулӑшать. Анчах та ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра укҫа-тенкӗ тӳлемен тӗслӗх паян чылай. Парӑмсем чакас вырӑнне ӳссе кӑна пыраҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн республикипе пӗтӗмӗшле парӑм 1 миллиард та 572 миллион ытла тенкӗпе танлашать. «Газпром» пӗрлешӗвӗн Шупашкар тӑрӑхӗнчи ертӳҫи Киямидин Мифтахутдинов палӑртнӑ тӑрӑх, хӑш-пӗр муниципалитетсем парӑмсене татмалли ятарлӑ графика пӑхӑнса кивҫенсене майӗпен татма тӑрӑшаҫҫӗ пулсан, теприсем вара ҫак графика пӑхӑнма ҫеҫ мар, парӑма ӳстерсе ҫеҫ пыраҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Улатӑр районӗнчи парӑм пӗлтӗрхипе танлаштарсан 20,2 процент ӳснӗ. Пӗтӗмӗшле парӑм 147 миллион тенкӗ ытла. Газпа тивӗҫтернӗшӗн парӑма кӗнӗ кӑлтӑклӑ объектсем татах та пур. Ытларахӑшӗ Элӗк, Красноармейски, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Ҫӗмӗрле районӗсенче. Республикӑри 29 муниципалитетран 25-шӗ кӑвак ҫулӑмшӑн парӑмра. Ыйтӑва татса пама республика хыснинчен 113 миллион субсиди уйӑрма хатӗр. Анчах та пулӑшу ҫине парӑмсене чакарма пуҫланӑ муниципалитетсем ҫеҫ шанма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев.